Assalamualaikum sahabat bediler. Hari ini kita berburu burung apa adanya ya. Cuaca sekarang lagi nggak hujan guys. Kita sudah sampai ke spot ya. Tadi sih ada burung belibis ya, 1 ekor teman-teman. Ya mudah-mudahan hari ini kita ada poin ya. Apa aja yang kita buru, apa yang kita lihat kita buru ya. Kita masih menggunakan unit andalan ya, naga runting ya. Spot lokasi seperti ini ya. Saksikan terus video kami. Kita gaskan, lanjut berburu guys. Bismillahirrahmanirrahim.